Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 3 tarík Agost 2024, cónibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Rohingyar mujahédor hámla, Mog bagir moot. Arkanor Mondu cóorot soilfat moónga, maincór háite perecani. Arkanor Mondu cóoror fara ókkolot Mog bagir hámla, Rohingyar lustan. Bormar decór Cíbener Muming cóoror mazé militari kaunsilor gáñthi ókkol kobza. Hóboror tofsil. Arkanor zobinor uore Rohingyar torofóttun hátiyar dóijje dé dhai ókkolor torofóttun ehóno thaimor mazé Arkanor Mondu cóoror mazé hámla gorí aiyér dé, ibár mazé Mog bagi ókkol becá-becí mari féladde enanore Arkanor Mondu cóorottún riport di aiccé dé enanor fúañti ana 31 tarík Julai 2024-or hálotor mazé Arkanor zobinor Mondu cóoror sairgán farar mazé Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, Ali Yakinor torofóttun Mog bagir uore hámla gorí aiccé dé, ibár mazé 140 zon foijjonto Mog bagi ókkolore jahannamot dura diyé dé enanore Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA-r torofóttun elan goríyore aiccé dé yó asé. 3 baze lóti 4 baze fán larái gorí aiccé dé, ibár mazé becá-becí Mog bagi ókkolore mari félaiyé dé enanore Mondu cóorottún hoóiyore aiccé dé enanoddú Rohingyar hátiyar dóijje dé dhai RSO-r torofóttun hámla gorí aiccé dé, ibár mazé 15 zonor uore Mog bagi ókkolore mari félaiyé dé enanoddú ziyata yó Mog bagi ókkol tarár torofóttun dóri félaiyé dé enanore RSO-r torofóttun elan goríyore aiccé. Arkanor zobinor uore Rohingyar hók loibolla, Rohingya azadi sáñse decót táki faribólla, ehóno thaimor mazé Rohingyar hátiyar dóijje dé dhai dinúa Arkanor zobinor uore becá-becí óigiyoi, ar Arkanor zobinor uore taráre becá-becí dahá zar en hoiyóre yó Mondu cóorottún becá-becí kúcir sáñte Rohingya ókkole elan goríyore aiyér dé enanoddú aró bála óibo nizor koumor dhai beggún dunúa tinúa beggún ek óiyore zodi Arkanor zobinor Rohingyalla ham gorí zadde óile Arkanor Mondu, Busidong, Rasidong, Hátorwon cóor loite Rohingyattún becá-becí deri nolaibo en hoiyóre Mondu cóoror Rohingya ókkole yó elan goríyore aiyér dé yó asé. ARSA, RSO dhai dunúa tará cántir torof loiyóre zodi ek óiyore nizor koumolla ham gorí zadde óile dine 150 150, 300 300 Mog bagi ókkolore duniyaittún fúrai félai faribó en hoiyóre yó Rohingyar siyasi ekzonor torofóttun ARC mazé report di aiccé dé mozin zana zadde yó asé. Arkanor zobinor uore Rohingyar torofóttun hátiyar dóijje dé dhai beggúnolla dua goríbolla buliyóre yó aros goijjé. Yián óiye dé Rohingya Freedom Fighter report. Arkanor Mondu cóoror mazé din bodin hámla ókkol ói aiyér dé enanolla buli ehóno thaimor mazé soil ókkolor dam becá-becí uçí aáigiyé dé yó asé. Ek bossá soiloré ehóno thaimor mazé Mondu cóoror mazé 5 lak foijjonto besedde enanolla buliyóre Mondu cóoror manúic ókkolottún soil bát háite becá-becí musibotor sámna gorí aá forer buliyóre yó hoiyé. Agor thaimottúare ehóno thaimor mazé añctho dhabol foijjonto soil ókkolor dam uçí aiccé dé enanolla buli gorib manúic ókkol asé dé ítara háiyo nofaredde enanolla buli becá-becí perecanir sáñte dukkíta boni giyé dé maincé elan goríyore aiyér dé yó asé. Endilla Arkanor Mondu cóoror mazé soil, tel, moric, holoit, nun foijjonto becá-becí dam ókkol uçíyore aiccé dé enanoddú uggúa andaré 3000-or uore yó besa kina ódde enanolla buli ehóno thaimor mazé Arkanor Mondu cóorot asé dé manúic ókkole bát háite becá-becí musibot ói zargói dé enanoddú UN or torofóttun modot noder. Ehón Mondu cóoror manúic becá-becí perecanit ói asé dé enanoddú hás gorí Arkanot baki asé dé Mondu cóoror Rohingya ókkol becá-becí musibotor sámna goríyore aiyér dé yó asé. Yián óiye dé DMG report. Arkanor Monu cóorot asé dé fara hudúnor mazé Mog bagir torfóttun hámla goijjé dé íbar mazé sózon foijjonto Rohingya gáil óiye dé enanore Monu cóorottún elan gorí aiccé dé enanoddú Ogostor 1 tarík biínna 12 bazé 45 minitor thaimor mazé fara hudúnot hámla goijjé dé éçe bútore Kinden farar mazé boro hátiyar maijjé dé íbat Rohingya sózon becá-becí noromor sáte gáil óiye dé éçe morotfuainoddú guramfuainó cámil asé dé enanore yó Monu cóorottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Arkanor zobinor uore Mog bagir torfóttun Rohingya táke dé éndilla fara wagarar mazé drum loiyóre, bum loiyóre hámla gorí aiyé dé íbar mazé becá-becí Rohingya ókkol musibotor sáte Monu cóorot ehón asé dé ítara ehón Arkanor mazé yó áñça-úñça gorí nofarér. Ehón Arkanor decítta Rohingya ókkolottún din bodin hámlar cíkar boni aá foredde enanolla dú Bangladecór ékuli yó farái nofarér. Rohingya ókkol címar uzu ailé yó Mog bagi ókkole dóri lizar goi. Ehón Arkanot baki asé dé Rohingya ókkol becá-becí perecanit asé dé yó asé. Yián óiye dé Monu riport. Bormar decór Chin Piner Mumin cóoror mazé militari gáñthi biyaggúnore TNLA torfóttun kobza gorí faijjé buliyóre yó TNLA torfóttun elan goríyóre aiccé dé yó asé. Mumin cóorot asé dé Sakaka 21, Pamaka 2 éndilla Kalara thaiyam ókkolore yó ehónor thaimor mazé TNLA torfóttun Jular 31 taríkor hálotor mazé biyaggún kobza gorí faijjé dé éçe becá-becí hás átiyar, bum, drum, lonca ókkol tarár torfóttun kobza gorí faijjé buliyóre yó hoiyé. Ehón Borma agagurar mazé 1027 loiyóre larái gorí aiyé dé íbar mazé bagir dhai ókkol becá-becí hás átiyar ókkolore kobza gorí farer buliyóre yó hoiyé. Éndilla TNLA torfóttun decót dimokrasi aibólla buliyóre yó din bodin larái gorá zat tákibo buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé TNLA riport. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.